zay zala. Azafadiko, ça va? Arakoa zaho? Asia, poso e. Amantsika ndraiky. Alibandembey. Tsara zala misy vady e. Tiako mampitrahany sarika anao zany lalàna. Okay. Fatiko fesar kely? Hanaovana? Za nihitibaka za nahita sanjonao igny. Lavolavo vadiko zay zalahy. Robinao tsara, nenanena sony jiaby. Fagnevanao nampatsaratsara. Fa za tô miranako bebe koa raha tsy manjary fagneva karaha ty zalahy. Anao milamono za, anao nadoha karakory zay zalahy, za tsy hamoan-tegna zalahy. Fagneva jiaby andeha atao agnaty rano tena zalahy. Tokony milamono za magnangy io.